Om Swastiastu itu baru mulai, mulai satuan, itu mungkin. Ada kacarita madan Mén Sugih. Mén Sugih, sugih pisan. Ngelah emas liu, ngelah tegal linggah, ngelah umah linggah. Nanging ia mongo sajan, sing taén nyak manyama braya di désané. Lén pesan ajak Mén Tiwas. Mén Tiwas, geginané tuah ngalih paku ngalih saang ka alasé, nanging ia luh pesan manyama braya, sing taén nawang iri ati kén timpal. Nah, sadina Mémén Tiwas mulih Mémén Sugih, magih milih api. Mén Tiwas, Mén Sugih, Mén Sugih. Titiang milih api. Mbok, Mbok, tiang milih api. Eh, ngéto. Beli jani semengan nagih milih api. Titiang, Mbok, titiang Mén Tiwas. Titiang nyakan uli semengan. Eh, Mémén Tiwas, amen nyak nyai ngalih icang kudu. Parupa icang nyai, basa jraucang. Inggih, Mbok, titiang nyak. Nganti ka tengai Mémén Tiwas ngalih Mémén Sugih kudu. Keprit, keprit, keprit. Kéto ngalih kudu. Mulih Mémén Tiwas, bangun Mémén Tiwas ngidih api, ngidih sawiréh baas. Langsung Mémén Tiwas nyakan mulihné. Nu masih Mémén Sugih kaskas kiskis, ngaskasin bokné. Maan Mémén Sugih kudu pinih besik. Gedeg basan Mémén Sugihé. Eh, Nyai Mén Tiwas. Orin icang ngalih kudu, nu icang maan kudu pinih besik. Ampura, Mbok, tuni ampun telah kudun mboké. Eh, Nyai tuni bang icang ngidih baas, uliang nyén baas icang ento. Ampura, Mbok, baas mboké ampun jakan titiang. Ampun jakan titiang nika, Mbok. Nah, to banget pasilih. Pasilih baas jakané tuni baang cang to. Jemaka baas Mémén Tiwasé kén Mémén Sugih, jemak abana mulih né. Sebet Mémén Tiwas, Déwa Ratu, kudang kéné idup tiangé manumadi di guminé né. Kéto Mémén Tiwas. Sadina anu, bin maniné bin Mémén Tiwas tepuk kén Mémén Sugih. Mbok, eh, Mén Tiwas, nyak nyai ngalih, nepukang padin cangé. Yén nyak, bang icang né nyambang ngidih pabaas duang croncong. Inggih, Mbok, titiang nyak nebuk padi Mémén Tiwas. Truk, ketruk, ketruk. Kéto Mémén Tiwas nebuk padi nganti ka tengai. Nyak baanga sanga upah Mémén Tiwas. Dubaas duang croncong, langsung mulih Mémén Tiwas nyakan ka jumahné. Bin Mémén Sugih ngeseksek, baasné seksek, maan latah bin duang latah. Gedeg bin basang Mémén Sugihé. Eh, Mémén Tiwas, ibi orin icang ngalih kudu, makatang icang kudu pinih besik. Jani bin orin icang nebuk padi, maan latah icang bin duang besik. Kénkén ja magarapan, Mémén Tiwas? Ampura, Mbok, tuni ampun kedas baan tiang nebuk padi. Eh, amen kéto unduk nyainé magarapan, uliang nyén baas cangé tuni to. Kéto Mémén Sugih. Ampura, Mbok, ampura, baas mboké ampun jakan titiang. Nah, to jemak cang jani onyang baas nasin Mémén Sugih, Mémén Tiwasé. Jemaka baasné, abana mulih né kayang ka kukusné. Ngeling masih Mémén Tiwas. Ampura, kudang kéné titiang, idup tiangé manumadi di guminé niki. Uas Mémén Tiwas ka alasé, ngalih saang, ngalih paku, keprit, keprit, kesat, kesat, kéto ngalih saang. Ba di alasé Mémén Tiwas. Wéh, nyén nyidang kencana. Ngéngkén Nyai to ditu? Titiang alih saang nika ajapaku, titiang durung nyakan ling tuni Nyai jukut. Éh, mai Mén Tiwas, paekin nira. Ada ja baang nira. Nyak Mémén Tiwas maekin Jero Kidang. Éh, Mén Tiwas, seluk ja nirané. Né seluk ja nirané. Seluk, kéto kéné, kén Mén Tiwas. Tingalina limané bak misi mas. Makesiab Mémén Tiwas. Titiang nunas ampun ilang Jero Kidang makeber. Kendel Mémén Tiwas, langsung muliha Mémén Tiwas. Buin maniné kapande Mémén Tiwas, ngaé gelang, ngaé bungkung, ngaé kalong. Nah, sadina anu, Mémén Tiwas ka peken. Ajaka panak-panakné makalong, mabungkung, mamas-masan liu. Ban neked di peken, nelik matan Mémén Sugihé. Héh, nyén to nganggo mas-masan liu? Wéh, Mémén Tiwas, dija nyi mas-masan mata liu né? Ngemaling né. Ampura nika Mbok, titiang ibi ka alasé, nepukin tiang kidang kancana. Orahina tiang nyeluk jit né, bih, ngéncolang Mémén Sugih. Gruduk, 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 nganti baju, nganti kaman, langsung ka alasé Mémén Sugih. Neked ditu Mémén Sugih ngalih saang, ngalih paku. Nepukin Jero Kidang Kencana. Kucring, kucring, kucring. Kéto Kidang Kencana. Héh, nyén to ditu? Titiang nika, titiang nika Mémén Sugih, Mémén Tiwas nika. Éh, yén saja Nyai Mémén Tiwas, paekin nira, mai serada baang, mai seluk jit nirané, seluka jit kidangé, nyap, kanti makejep jit kidangé. Paida Mémén Sugih, abana ka alasé, ka duiné, ka batu-batuné. Lantas Mémén Sugih telah babak belur kulitné. Ngreres Mémén Tiwas, adi kéné kulit tiangé. Nah, neked ditu Mémén Tiwas, Mémén Sugih nepukin bes momo dadi jelema, telah babak kulitné, lantas ngreres mati. Inggih sapunika satua Bali sané prasida katurang titiang, yén wénten kaiwangan titiang, titiang nunas sinampura. Om Santi, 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 Om.